Tervitused ka neile, kes vaatavad meid online vahendusel. Sai siis kokku kutsutud teid siia selle jaoks, et rääkida natuke teemast, mis kindlasti tekitab rohkelt küsimusi, ehk siis vastuvõetud fluorimäärajate keeld. Ja tänane päevakava on siis laias laastus selline, et kõigepealt räägin ma sellist üldist juttu, reeglite juttu, mingisuguste testimiste juttu, protseduuride juttu, mis kehtivad erinevatel võistlustel ja nii edasi. See kogu jutt ei pruugi puudutada teid kõiki, aga käime üle kõik nii-öelda olulised küsimused ja punktid. Siis on järgmiseks räägib Toomas Kuus sellest, mis on täna turul saadaval kõigist määretest, tootjatest ja nii edasi. Ja kõige viimasena siis meie hea koostööpartner Swix tuleb näita teile reaalselt ka praktilise töötoa käigus, kuidas ühte või teist või kolmandat uut toodet nagu kasutada, mille jaoks need on, mis oludes üks või teine asi töötab ja natuke sellist kataloogi ülevaadet ka nende poolt. Ja kui rääkida sellest, mida mina räägin, siis ette ruttavalt ikka näe välja, et ma kõigepealt räägingi sellest kogu reegli protseduurikast. Seejärel räägime natuke sellest, mis siis juhtub Eestis, kuidas Eestis need asjad rakendatud on. Ja kõige lõpus räägin siis suuskade puhastamisest ka natukene vastavalt sellele, mis on siis praktikas kogetud ja läbi proovitud ja mida ma olen kuulnud. Ja veel kord, kes ei kuulnud enne, siis küsimuste küsimiseks palun küsige mikrofoni, ma panen selle siit kuskile ringlema. Et selle jaoks, et küsimus kuuleks ikka need, kes on meiega veebi vahendusel. Aga hakkame siis otsast minema. Siis juba tänaseks 3 päeva kehtib kõigil FIS-i aladel fluorikeeld, mis sai siis alguse mõned aastat tagasi Euroopa Komisjoni otsusest ja FIS ja IBU siis eeskujulikult tahtsid seda implementeerida. Läks aega täpsemalt siis 3 hooaega, enne kui see nagu reaalsuseks jõudis. Ja siis tänasest või üleeilsest siis alates siis see kehtib kõigil tasemetel, MK tasemest kuni tegelikult lokaalsete võistlusteni välja. Ma tõin välja ka siis rahvusvaheliste võistluste reeglist punkti, mis on küll pärinev konkreetselt murmasuutamise reeglistiku raamatusest, aga sõnastus on kõikides reeglistikes täpselt sama, kus siis, mis ütlebki siis ära, et kõigil aladel ja kõikidel levelitel on fluori kasutamine keelatud. Ja tore on, et ära keelati, aga kuidas seda kõike rakendatakse, kuidas see ellu viiakse, siis meil on FIS-i poolt korraldatud testimine siis kõikidel MK etappidel, tiitlivõistlustel, seda nii täiskasvanute kui juunioride osas. Samuti sellel aastal toimuvatel noorte olümpiamängudel on testimine kavas ja kontinentaalkarika sarjadel on testimine kavas nii-öelda pisteliselt. Mida see tähendab on see, et Skandinaavia karika etappidel on murmasuusatamises kõigil etappidel testimine. Opakapidel, ehk siis alpenkapidel on umbes 1/3 etappidest testimine. Mäesuusatamises on siis Euroopa kapidel testimine. Ja kahe võistluses samamoodi FIS kapidel peaks toimuma testimine. Aga kas see päriselt aset leiab, siis seal on see küsimus täna veel hetkel õhus. Ja lokaalse tasandil siis käib kogu töö koostus alaliitudega. FIS siin selles mõttes ei sekku. Meile on tulnud kõrgemat kohustus ja nii-öelda otsus, et fluorikeeld on. Mõtleme ise välja, kuidas me seda rakendame. Ja kui nüüd rääkidagi siis sellest, et mis see siis reaalselt nii-öelda põllul tähendab, siis siin on kindlasti treenerid ja klubijuhte, kelle sportlased lähevad kas järelkasvuvõistlustele või MK etappidele ja protseduur kehtib kõikjal samamoodi. Ka tegelikult, kui me räägime murmasuusatamisest, kuna siin on väga palju murmasuusatreenerid, siis ka Skandinaavia karikatel on protseduur laias laastus sama. Siin võistluse põhiselt võib tekkida mingisugused erisusi enne kõike tulenevalt sellest, et ühistardiga sõitudes on väga palju startijaid korraga. Ja kuna üks testimine võtab aega 2,5 minutit,
siis paratamatult kuskil on nagu ajaline resurss või ajaline piirang nii-öelda ees. Ja testimine toimub nii siis enne võistlust kui pärast võistlust. Ja etteruttavalt ütlen ka ära selle, et testimine toimub ka näiteks ski-klassiku võistlustel. Et samamoodi enne ja pärast võistlust. Üldine reegel on see, et 30 minutit enne starti peavad suusad olema testi alas. Seal viiaks läbi testimisprotseduur ja sportlane saab siis suusad kätte startis. On mingisugused nüansid, olen siin need välja toonud, kus sprintifinaalide eel on 15 minutit see ajaline tähtaeg. Ja vabatehnika või selles nii-öelda suusavahetusega sõidus on siis 10 minutit enne starti tähtaeg, sellepärast, et siis ametnikud viivad selle suusa ise nii-öelda vahetusalasse. Ja kui te mõtlete, et, noh, et kui oluline on sellest tähtajast kinni pidada, siis ja see reegel rakendub kõigil tasemetel, seal olgas ka noorte tiitlivõistlustel, 5 minutit hiljaks siis saab alaliit rahatrahvi, üle 5 minutit hiljaks ei saa sportlane starti. Et selles mõttes on FIS-i poolt väga selge sõnum, et see on väga, väga jäik, et seal nagu väga suuri nagu mööda või nii-öelda järelandmise ei tehta, põhjus on lihtne, kuna testimise protseduur eriti individuaalstardis on või eralistardis on ja mitte ainult murmasuutamis, ka mäesuutamis on nii-öelda väga konveier meetodil, siis seal ei ole varianti lasta mingid lõtke sisse kuskile. Ja siis ütleme jällegi murmasuutamise näitel, kus tegelikult olema ausad, see flooripänn mõjutab kõige enam, sellepärast, et mäesuusatamises kasutatakse floori ainult teatud oludes, mitte kõigis oludes. Aga murmasuusatamises on floor on viimased 30 aastat nii-öelda arengus või arendamises ja selgelt nii-öelda A ja O suusamäärimises. Vabatehnikas siis on lubatud üks paar suuski ja see kehtib ka kahe võistluses. Klassikatehnikas, mis puhutab ainult murmasuutamist, on lubatud enne starti tuua testimisalasse kaks paari suuski ja siis erinevates nendes ühistardis formaatides on kuni kolm paari lubatud tuua. Ja nagu ütlesin, räägime kõige protseduurilise poole läbi, sest et see on täpselt see, mis kehtib kõigil võistlustel, kus toimub testimise protseduur, ehk siis kus tehakse testi selle Brücker Alpha 2 masinaga. Ja põhimõtteliselt on asi jaotatud soonideks, kus on siis esimese tsooni toob sportlane, nii-öelda sportlane toob oma suusa sisse, mis on eelnevalt juba markeeritud, siis testimisalas ei ole ligipääsu ei sportlasel ega treeneril, ehk siis pannakse püsti telk, kus on testimispersonal, kellele tuuakse suus kette, suus testitakse ära ja viiakse tsoon kahte, mis on siis nii-öelda floori vaba ala, nimetame siis seda niimoodi, ja seal on siis sportlane saab selle suusa sealt kätte ja läheb starti. Ja klassikavõistlustel on siis lubatud peale flooriga testimist korrektuure teha pidamisalas või pidamismäärde juures ja sinna alasse lubatakse igast riigist üks hetkeseisuga minule teadavalt üks taustapersonal. Seal ei tohi kasutada, seal tohib kasutada ainult pidamismäärdeid, ei tohi kasutada spreisid, vedelike, mitte midagi muud. Et väga selgelt on see ära piiritletud. Ja nii-öelda peale võistlust siis samamoodi sportlane jõuab finishisse, ta annab suusad ära vabatahtliku ette ja see on sama protseduur ka mäesuusatamises, et ta annab suusad ära vabatahtliku ette või nii-öelda võistluse korraldaja ette. Need viiakse testi. Ja siis peale testi on see nii-öelda inimeste flow juhitud niimoodi, et sportlane käib nii-öelda vahetab riided ära ja siis ta saab need suusad sealt nagu kätte. Juhul kui kuskil tuleb probleem, testimise alas tuvastatakse punane, nii-öelda kutsutakse punaseks suusaks, ehk suust, mis ei tohi starti minna, või peale võistlust avastatakse, et suusk on nii-öelda flooritatud, siis kutsutakse juurde sportlane, ja põhimõtteliselt ka tiimi esindaja ja tehakse läbi ka teine test, ehk siis MK-etappidel on kohal kaks masinat, et siis nii-öelda kontrollmasin on ka olemas. Kontinentaalkarika etappidel kõigil aladel minu teada üle ühe masina koha peal olema ei hakka. Natuke veel, need on kõik slaidid otse FIS-i nii-öelda presentatsioonist või sellest ametlikust dokumentist siis, et kuidas siis asi käib,
et nagu näha, siis nii-öelda see sportlase flow käib kogu aeg sellest telgist nii-öelda ümber ja sportlane saab oma suusad siis kätte erinevates alades, et üks ala on siis nii-öelda üks ala on siis see määrimise tsoon klassikatehnikas, kuhu siis lubatakse saata nii-öelda peale testi kaks paari, kus siis on võimalik veel pidamist korrigeerida ja nii edasi tagasi. Ja siis see järel on nii-öelda võistluste või stardi eelne ala, kuhu tohib minna siis sportlane ainult ühe paariga murmusuusutamise näitel. Ja siis siin on ka sprindi kontekst siis asi välja toodud. Ja sprindis on siis hästi oluline see koht, et peale veerand finaali ei tohi enam määrdeid korrigeerida, seal hulgas ka pidamise määrdeid. Ehk siis see suusk, millega alustati veerand finaale, sellega pannakse lõpuni välja. Ja siis just. Ja siin murmasuusutamise näitel L-skemaatika, miks murmasuusutamise näitel ainult praegu näited on, on see, et mäesuusutamises küll MK tasemel on asi nagu paika loksunud, aga ülejäänud tasemetel on veel natukene mingisuguseid diskussioone nagu laual, et kuidas seda täpselt lahendada. Ja siis natuke ka sellest, et milline see masin ja kuidas see testimise protseduur siis nagu reaalselt välja näeb. Siin pildi peal on näha seda agregaati, mis on ühendatud arvutiga, kus tuleb siis tulemus. Masin ise töötab niimoodi, et laseb infrapune kiired välja ja mõõdab ühte väga pisikest kohta suusa põhja peal. Ja kokku siis mõõdetakse suuska erinevates kohtades, vabatehnikasuusk, mäesuusk. Just, vabatehnikasuusk ja mäesuusk testitakse kolmest kohast, klassikasuuska testitakse kahest kohast, nii-öelda no, eespoolt ja tagantpoolt. Ja siis, siis nii-öelda kontrollijal on voli teha test täpselt selle koha pealt, kus ta tahab. Noh, ette määratud küll tsoonis, klassika pidamisalal ta ei tee seda testi, aga näiteks vabatehnikas ta võib teha vabalt niimoodi, et kui meil on suusk, mis on testis, siis ta teeb ühe testi teeb siit, teise teeb siit ja kolmanda teeb näiteks siit. Täiesti vabalt, sama kehtib mäesuuskadel. Et kontrollijatel on täielik voli ise otsustada, et seal ei ole seda kohta, et nad peavad tegema nüüd esimese testi siin, teise testi siin ja kolmanda siis seal. Sellepärast, et ilmselgelt see tekitaks olukorra, kus hoolemehed väga kiiresti mõtleksid välja, kuidas ülejäänud kohtadesse floori panna ja selle nii-öelda süsteemi nagu petta. Ja siis on läbi käinud või peatlonis kehtib vahemik miinus kolmest kuni plus 2%. Seal on tekib see ühest kuni 2% on siis nii-öelda see kollane tsoon. FIS otsustas, et ühtegi kollast tsooni ei tehta, on konkreetne roheline või punane suusk. Ja väärtused, mis on siis aparaat välja annab, on protsentuaalsed väärtused ja lubatud tsoon on siis miinus 3%-st 1%. Ja nagu ma ütlesin, see aparaat surutakse väga selles mõttes ikkagi suhteid konkreetselt vastu suuska, seal toimub test ja siis see test annab nii-öelda ühe koha kohta välja sellise protokolli, kus nagu näha praegu see suus konkreetselt, see on meie suusatamise suus, on 0,61% on väärtus, mis tähendab seda, et tegemist on floorivaba suusaga ja lubatakse kenasti starti. Ja nüüd siin on nagu näha väga hästi seda, kuidas erinevad väärtused nagu välja tulevad. Et ülemisel pildil on väärtuseks 2% ja alumisel on 16%, mis on väga selgelt flooriga suusk. Ja kui te küsite, et okei, üks asja on number, aga et mis see nagu masin või kuidas, siis oma olemuselt joonistub välja graafik, see on siis, kui ma õigesti aru sain, siis see baseerub nagu takistusel ja siis joonistuvad välja graafikus kõverad. Ja mida otsitakse tegelikult on see kaksis V, mida siit on näha. Et kui ma võtan eelmise pildi lahti, siis on küll väga väike, teil on raske näha, aga siin pildi peal on see joon on sirge. Siin ei ole mingisugust jõnksu kuskil sees. Sellel, millel on väärtus 2%,
on selgelt juba siin välja joonistunud 2SV ja noh, see, mille väärtus on 16%, sellel on noh, see 2SV väga suuresti välja joonistunud. Ja mida mulle väga rõhutati FIS-i koolitusel oli see, et kui näiteks suusa väärtus on 1,09, siis nad suudavad, need kontrollijad on läbi need piisava nii-öelda koolitused, nad suudavad nagu sealt ikkagi selles mõttes välja lugeda nende graafikute pealt selle, kas tegemist ikkagi on flooriga lõpuks või ei ole flooriga lõpuks. Et, ja samamoodi, kui on väärtus näiteks 0,9, siis samamoodi nad suudavad seda nagu välja lugeda, et noh, kas seal siis ikkagi on floor või ei ole floor. Nii, ja siis nagu ma ütlesin, on olemas kaks terminit, roheline suusk ja punane suusk. Roheline suusk siis ilmselgelt on see suusk, mida starti lubatakse, punane suusk on see, mida ei lubata. Ja nagu ma ütlesin, siin testil on täielik voli teha testi ükskõik kus koha pealt. Vahet ei ole, kui me räägime mäesuusatamisest või kahevõistlust või murmasuusatamisest. Siin ülemised kaks tükki või kolm tükki on vabatehnikasuusad ja nagu te näete, üks test on tehtud nii-öelda suusa esimese kolmandiku peal ja siis kaks testi on tehtud viimase kolmandiku peal. Ja seda ütlesid testijad ära, et ega nad nii võhikud ei ole, et kui nad vabatehnikasuusa kätte võtavad, et siis nad siit kesked testima ei hakka. Et seda ka ei ole nagu mõtet loota, et äkki loteriiga üks test tehakse siin keskel, sest et nad saavad aru, et see, et vabatehnika suusa puhul, eks ole, on meil piigid, mis määravad, mis on nii-öelda libisimise kontekstis kõige olulisemad. Ja nad ikkagi otsivad floori sealt, kus see nagu potentsiaalselt mingi kasu võiks suusatamisel anda. Ja siis ongi, protseduur on lihtne, et kui esimene test on roheline väärtus, siis läheb järgmise testi ja kolmanda testi. Kui nüüd on üks test, on näiteks, me teeme testi siin koha peal, see on roheline, teeme järgmise koha peal, siin on punane, noh, väärtus näiteks 1,8. Siis nüüd hakkab testi otsima selle sama suhted väikse vahemiku sees, hakkab otsima, et kas seal vahemiku sees kuskil 5 cm raadiuses on seda nii-öelda punast kohta veel või see on ainult üks nii-öelda juhuslik saastumine või noh, mingisugune juhuslik näit. Ja kui ta siin leiab nii-öelda kontrolli käigus selle näiteks selle 5 cm alases, et noh, jah, üks on punane, nii, aga ümberringi kõik ülend testid on rohelised, siis see kokkuvõttes see koht annab rohelise tulemuse. Ja aga nüüd viimane näide, kuidas me jõuame punasuusane, on see, et tehakse esimene test on roheline, teine test on roheline ja kolmandas kohas tuleb siis punane tulemus välja. Seal ühe koha peal tehakse veel lisaks sellele testile veel kaks testi ja kui need on siis kõik punased, siis on suus punane. Ja klassika puhul siis samamoodi, et siin tehakse siis need testid siin nii-öelda libisimisala tsoonides. Pidamisala ei testita. Nüüd see oli kõik protseduuriline, nüüd on kohe küsimus, et mis meil Eestis hakkab juhtuma ja see huvitab ilmselt kõiki. Ütlen ära, Eesti Suusaliidu egiidi all toimunud võistlused on floorivabad. Samal ajal mul ei ole mõtet valetada ja teile öelda, et mul on kuskil safris üks testimismasin. Mul ei ole seda. See tähendab seda, et Eesti meistrivõistlustel ja Eesti noortevõistlustel kõigil aladel läheb võistluste juhendisse punkt, kus osaleja kinnitab, et ta võistleb floori vabalt. Sellega, et see sportlane registreeritakse võistlusele, sellega kinnitatakse, et ta võistleb floori vabalt. Kui nii-öelda, kui nüüd tuleb olukord, kus, noh, ütleme, teie treeneritena olete raja ääres, vaatate, et võtad siin ühel konkurendil nagu libises ilgelt hästi, mul libises tunduvalt kehvemine, et ta raudselt kasutab floori, et ma tulen esitan kaebuse, siis kahjuks kaebust esitada ei saa. Põhjus lihtne, meil ei ole võimalik mitte kuidagi seda tuvastada. Ehk siis natuke on see olukord sarnane nii nagu on dopingu kasutamisega, ehk kui sa võistlustel lähed, siis võistluste juhendis on kirjas, et dopingu kasutamine on keelatud. See ei tähenda seda, et iga ühte kontrollitakse või üleüldse kontrolli toimub. Et see on karm reaalsus, see on praktika, mida kasutavad ka teised riigid, see ei ole nii-öelda üksinda meie välja mõeldud praktika ja see lihtsalt niimoodi on. Samamoodi
kui küsimus on selles, et mida, kuidas peaks käituma estoloopetid või kuidas peaks käituma need teised Eestis toimuvad võistlused, on need siis mäesuusatamises või kus iganes, siis meie sõnum või suusaliidu sõnum on täpselt see sama. Eesti Vabariigis masin puudub testimiseks, pange juhendisse see punkt ja lihtsalt nii on. Toomas Kuus räägib ilmselt pärast natuke ka sellest taustast, mis hakkab määretega tulevikus veel juhtuma. Siis see võibolla annab ka natukene nagu siukest konteksti juurde. Ja küll aga näiteks kahevõistluses on meil Eesti meistrivõistlustel, mis toimivad Otepääl, kavas ühismäärimine. Aga murmasuusatamises seda hetkel kavas ei ole. Põhjus on lihtne. Teostamine on äärmiselt keeruline, sest et osalejad on väga palju. Et see hetkeseis on selline. Kui midagi muutub, siis sellest anname koheselt teada. Ja nüüd meil toimub Eestis veel võistlusi. Toimub Skandinaavia karikaetap murmasuusatamises, Põhjamaade noorte meistrivõistlused, siis kahevõistlus suusahüpetes ja murmasuusatamises ja Baltic Cup mäesuusatamises, mis on nii-öelda rahvusvahelised võistlused. Ja Skandinaavia karikaetapil, nagu ma ütlesin, Otepääl toimub testimine. Ehk siis suusad peavad olema floorivabad, testitakse kõiki sportlasi. Enne ja pärast võistlust, täpselt nii nagu FIS-i protokoll ette näeb. Põhjamaade noorte meistrivõistlustel kahevõistluses on ära kinnitatud, et toimub ühismäärimine, murmasuusatamises seda veel hetkel kinnitatud ei ole, aga plaanis on. Hetkel on lihtsalt veel teostuse mehanism natuke lahtine. Ja mäesuusatamise Baltic Cupi puhul on ka täna hetkel natuke küsimus lahtine, kuidas seal see nii-öelda floori vabadus nii-öelda jutumärkides jõuga tagatud on. Kui nüüd mõtlete, et Eestiks, aga et kui mul läheb sportlane, läheb nagu kohta, kus ma tean, et toimub testimine või see sama, et mul on Skandinaavia karikaetap Otepääl, et mul on unnik sportlase startis, et kuidas me need suusad puhtaks saan, siis tegelikult see protseduur ei ole üldse nii hirmus kui tundus. Ma tegin selle ise läbi poolis kuud tagasi, töötas väga hästi. Olen küsinud Austria suusamäär oole tiimilt nõu, olen suhelnud Sviksiga, olen suhelnud siin veel mõne nii-öelda hoolemehega Soomemaalt, kes on kõik nii-öelda tegelikult kiitnud, öelnud, et see asi, kui alguses tundus jube hirmus, et siin pole varianti, et siin on kõik suusad maha kandmisele uue tasemele, siis tegelikult üldse nii hull ei ole. Et sellest puhastusprotseduurist, et Sviksi poolt teie teete ka on ju pärast üle nii-öelda demo esitluse ka ära, aga põhimõte, et protseduur on laias laastusse sama, mida kogu aeg on suuskade puhastuseks tehtud, lihtsalt soovitus on julge teha seda enne hooaega või enne seda korda, kui nii-öelda enne hooaega see suusk korduvad läbi ja võimalusel vahepeal suusatada. See suusatamine on kõige või väga efektiivne viis, kuidas suusapõhja floorist puhtaks saada. Ja praktilised näited välismaalt Austria suusa hooletiimilt oli see, et enamus Fischeri ja aatomiku suusad saati nii-öelda roheliseks juba ainult ühe puhastamisega. Salamoni suuskadega läks kauem aega 4-5 puhastamist keskmiselt ja Rossi kohta kahjuks mul andmed puuduvad. Ma ise tegin endal Fischeri suuskadega samamoodi ühe puhastamisega, sain nad, panin kõigepealt flooripulbi alla, puhastasin suusa ära, panin ühe korra parafiini, panin ühe korra veel cleanerit, lükkasin harjaga puhtaks ja oli täiesti roheline testis. Nii et need ei ole üldse nii väga keeruline raketiteadus ja üks klausel, mille ma panin siia sisse puhtata, ainult sellepärast, et ma kuulsin jutte ja ma mõtlesin, igaks juks mainin ära, on see, et minuni jõudud infokohased on mingisugustel brändidel, mingisugust suusabrändidel, enne kõike toodi mulle näiteks Matsust, mingisugustel partiidel siin viimaste aastate jooksul, see puudutab peaasjalikult värvilisi põhju, ehk siis sula ilma suuski, põhja sees floor.
jään vastuse võlgu, kas see 100% tõele vastab või mitte. Ehk siis kõige parem on, ütleme, teie sportlastel, kui kellegil on nii-öelda, kes küsib nii-öelda, või noh, saab suuski mõne firma käest või nii-öelda maaletooja käest või kuidas iganes te tellite nii-öelda nende brändide suuski, siis küsige ülese. Ja kindlasti, kui teil on nii-öelda jääb küsimused õhku mingi brändi osas või ei saa vastuseid, siis võite julgelt pöörduda. Esimesel maailmakarjalik etapil juba Rugal on kindlasti võimalik meie inimestel, kes sinna koha peal lähevad ka nii-öelda minna reisservisse juurde ja seda päriselt otsa küsida. Et see on lihtsalt nii-öelda siuke pooleldi kuulujutu põhine info, aga ma mõtlesin, et igaks juhuks mainin ära. Et ei juhtuks seda olukorda, et tehakse suus puhtaks, kõik tehakse protseduuriliselt ja siis minnakse testima ja tuleb ikka punane suuski, siis on täiesti aru saamatu, kus see nagu tuli. Ja teine pool on siis töövahendid, sest et okei, me teeme suusa ühe korra puhtaks ära, aga kui me kasutame seejärel töövahendid, mis on need samad floorisid töövahendid, siis see suusk on uuesti koheselt määrdunud ja see annab kindlasti punase suusa ehk positiivse testi tulemuse. Harjadega on vallav enamus praktikast öelnud, või jällegi, mida ütles FIS, mida ütles, on öelnud teised riigid, on see, et ülikeeruline puhtaks saada, et pigem osta uued. Struktuuriraudadega meie enda just ilutine kogemus, Eero siin olde pealik sai seda protsessi vahvalt läbi teha, hambaharjaga natukene nühkida. Ja seal hulgas kindlasti mitte ära unustada seda, et need, mis on Red Creeki, need struktuurirauad, kus on need suured hammakad ümber ringi, et sealt vahelt ka kindlasti, et sealt nagu pudeneb seda floori muidu hiljem struktuuri alla tõmmates päris olega. Ja mis alles 2 või 3 päeva tagasi arutasime ja mõtlesime, et kuidas seda mure lahendada, on see, et need struktuurirauad on ühe svammises sul kastis. Et kas see svammi on üldse reaalne puhtaks saada või mitte, pigem vastus on ei, lihtsam svamm välja vahetada. Triikrauad on lihtne puhtaks saada, kaabitsed kõik tuttav teema, kuidas neid puhtaks saada. Kohvritega, eriti kellel on siis nii-öelda need sahtlitega kohvrid, et siis seal päris hoolega need sahtlid kinni lahti paugutada, et see floori nagu sealt hingide vahelt igalt poolt nagu välja tuleks, kes ei viitsi nii-öelda sahtlid päris välja võtta. Kui vähegi on viitsimis, siis sahtlid välja võtta, lasta kliineriga ja suruõhuga need asjad puhtaks või surve veepesuriga. Ja siis laudade puhul, puhastamisprotseduur jälle hästi lihtne kliineriga puhtaks ja praktiliselt nii ongi. Ja siis üks asi, mis tuli siin 2 aastat tagasi ühel koolitusel jutuks ja välja, on suusakotid. Suusakotide õmbluste vahele on eriti nende kotidega, millega transportitakse väga palju võistsuuski, on kogunenud floori. Ja need suusakotid, mis on vedelenud boksides ja kus iganes. Siin õmbluste vahel on päris palju floori kogunenud. Ja Norra kahevõistluse hooletiimi näitel nad üritasid neid kotte puhtaks saada, aga nad tegid kõik enda pähetulevad trikid ära, panid sinna ühe paari suuski, mis oli tehtud puhtaks, paid sisse, päris hoolega raputas seda kotti ja paid suusa masina alle ja tuli punane tulemus. Nii et vähemalt nende suuskade puhul, mida kasutatakse väga spetsiifiliselt, kas või ma ei tea, boksi starti viimise puhul. Mäe suutamist samamoodi, boksid on ju mäe all. Mäe alt, kui viiakse kotiga midagi. Ja. Ma küsiks jah selle Kalle kohe küsimuse, et nüüd ma lähen Defandile määrde kopisse, et ma ei tea küll, kui tihti seal need viltrid vahetatakse või seda ventilatsiooni läbi tulutatakse, et mis, selle nagu, mis seal nagu saama hakkab. Et see on nagu täiesti... Jah, me viitsi rohkem öelda. Jah, see ei ole ainult Defandi mure. See on mitte ainult Defandi mure, et enam suusakeskustes ju üle maailma on hooldekopid päris pikalt kasutuses olnud. Ja näiteks konkreetselt küsisin Soome suusaliidu käest, et mis Rugal saab. Mis on esimene MK-etapp, on ju. See on MK-etapp, see on kõige kõrgema kaliibriga võistlus, on ju. Aga fakti, et me teame, et seal on vanad hooldekopid, et mis sellega saab. Nad ütlesid, et eks nad üritavad puhastada neid. Nii et mis Defandil saab, ma kahtlustan seda, et filtrid küll vahetatakse seal kõik välja,
aga need seinad ja kõik see noh, puitseina, mis seal on, et seal booride ja seal vahel on seda floori päris palju, et kui ustega kõvasti hoolega pahutada, siis seal seda lendu võib ikkagi ühteist nagu minna. Aga praktiline mõte, mis välja käidi siin ühe koondise poolt on see, et kui et osta omale üks rull kõva pappi või paberit ja siis tõmmata sellele, vähemalt sellele osale, kuhu vastude lindi alla suusad lükkate, tõmmata papp taha ja siis panna lind sinna peale ja siis suusad sinna. Siis on nagu garanteeritud see, et sul on suust nagu puhas. Et noh, see on nagu see koht, et kus meil on väga keeruline minna taristu omaniku juurde öelda, et noh, nüüd hakake tegema midagi, sest et noh, taristu omanik võib mulle vabalt öelda, et ei, no ma saan aru, tore, et teil on reeglid ja värgid, aga mind ei huvita, et see on kulumine jaoks või mis iganes. Et me kindlasti, see filtrite küsimus, see on Tehvandi vahetab välja neid, mingis osas vähemalt. Ma nii palju sai räägitud, kas ka nagu suuremas osas, kas ka kõigis, seda ma hetkel en vastuse võlgu, aga laias laastus hoolekopid on probleem. Selju ma kõtlen ette, et filtri vahetamine on nagu, see nagu lahend mitte midagi, sest see süsteemi läbi pese ei torust. Ja, seda küll, aga mul ei ole sulle siin head vastust kahjuks. Et kuidas seda nagu lahendada. Aga see ei ole selle, ma sain Eesti probleem, et see on see reaalselt praktik kõigis hooldekoppides üle maailmas on sama probleem. Et see nii kurb ja karm, see ongi. Seal on lihtsalt nende liistude vahel igal pool. Saab need seinast kõik üle pitsi. Ja ventilatsioonid on tegelikult ainult välja tõrme, siis see puhedud väljast. Ja see EU6 puhub vaid ühte pidi. Et jah, aga noh, see taandub jälle selle taristu omanikule. Et siin. Rahustuseks natukene lisada siin kohapeal ikkagi. Et kui me siin Varikal Toblachis valmistasime suuski ühele kasahi poisile ja meie eelmine aasta juba tegime floorivabade toodetega tööd, siis samades koppides tegime tööd, kus eelnevalt käis ski klassik ja mitmel aastal on olnud maailma karikad ja floorivabade toodetega tegime suuski. Ja samas oli see FISI seltskond oli kohal, kes harjutas seda praktilist nagu protsessi. Aga need suusad, mis me valmistasime, käisid ka sealt testist läbi ja näitasid rohelist tuld, kuigi me töötasime samas kopis. Et lõppkokkuvõttes, kui te olete oma suusad ilusti ära puhastanud, kui te respekteerite seda, noh, töövahendid on puhtad ja kasutate floorivabasid tooteid, siis sealt kuskilt seina äärest korjata, noh, see on niisugune, loomulikult see võimalus on, aga pigem see on selline õrn võimalus. Bad luck, nii-öelda. Vanad lindid, ma arvan, et see lint võiks ikkagi olla, see lint üldjuhul on selline suht piigi koha peal, on ju, et need võiks võibolla välja vahetada. Jah. Ja, siin enne käis repliik läbi nende suusalintide osas, mis nii-öelda seina peale pannakse, siis mul on siin viimasena välja toodud ka see, et suusakrõpsud või suusasiemed, mida suuskade puhul kasutatakse, et see on nagu julge soovitus välja vahetada, et loomulikult see on jälle väike kulu, aga välja vahetada, nii. Üks, mul on küsimus. Ja. Palju rahvuspaja suusaliit eesotsas ala või nendele siis national liitudele ja palju siis Eesti suusaliit edasi nagu on eelarvesse planeerinud nagu toetusi selliste asjade üleminekuks. Aitäh vastusest. Ja see ei ole, see vastus on see, see vastus on see, et suusaliit annab edasi 0 eurot, vaid see on see vastus, et suusaliitule tuleb 0 eurot. Kõik ongi aru saadav ja kust kohast Eesti suusaliidul pole vahendeid spordi tegemisegi panustada. Kõik on klubide najal, seisab üleval ja siis praegult me peame vaatama siia seda otsa ja me peame kohe nüüd
saame novembri algus, saame selle info ja me peame pooleteist kuu pärast minema sinna. Kõik suuremad klubid lähevad ära lumelaagritesse ja edasi, et siis tagasi tulles peab juba olema kõik puhas ja kõik ja edasi, et see natuke on hiljaks jäänud see info edasi liigutamine siis suusaliidu poolt või, või mis iganes rahvusvahelise suusaliidu poolt samamoodi. No ühel poolt see info on olnud, noh, ta on olnud üleval, mis puudutab nüüd, ütleme nüüd seda poolt, et, et mis puudutab nüüd seda poolt, et me räägime, kui me räägime Tiiti võistlust ja edasi, siis seal suusaliit on vahetanud töövahendid välja ja sellega on nagu okei asi. Aga, ja. Kogu aasta peale on arvestatud sealhulgas määrete peale vahemikus 20, suurusjärgus 20 kuni 25 000. Just klubid, kellel ei ole aasta eelarve, nii suur peaksid sellised vahendid leidma, et korralise üleminek teha ja vaja? See ei ole minu otsus olnud. See, see, selles mõttes, et, et see Floori keelu teema on olnud õhus 3 aastat. Selle aasta kevadel tuli välja nii-öelda FIS siis nii-öelda ametliku lõpliku otsusega, et nüüd läheb 22 märts oli vist see kuupäev siin, et nüüd järgmisest aastast läheb, suvel tulid välja juulis ja august, siis tulid välja nii-öelda protseduurireeglid. Esimest korda nägin mina nii-öelda sain, miks see küsimus sellele, et miks seda jutuajamist ei ole varem olnud, on see, et nüüd sügisel, septembris ja oktoobris oli võimalus käia FIS-i poolt korraldataval koolitusel ja nii-öelda floorivabade määret ühe eesrindlikuma arendaja Sviksi koolitusel või noh, nii-öelda arutelul või, või noh, nii-öelda nimetame seda töötoaks või mis iganes, kus, kus oli nagu võimalik päris, et mul kõik need küsimused ära, selles mõttes küsimused ära küsida, et noh, kuidas käib testimine, kuidas kas suuskõi puhastamine töötab ja edasi, et sellepärast see Floori nii-öelda tänane jutuajamine koolitus võibolla on natuke hilja, aga teiselt poolt nagu mitme osalisena seda teha oleks olnud ka keeruline ja sinu küsimusele vastus, et kus peaksid klubid võtma, seda küsimust ma olen Sviksi, mitte Sviksi, vaid FIS-i käest küsinud tänaseks päevaks 4 korda ja täpselt nii nagu kahjuks mul ei ole sealt vastust tulnud. Selles mõttes, et noh, head lahendust pakutud. Ma olen ka sulle jäänud täna hea lahenduse pakkumise vastuse võlgu. Et see ongi ülemineku aasta, see ongi järgjärgult ja selles mõttes, et noh, kui me räägimegi siin nendest võistustest, kus kindlasti testimine koha peal toimub, noorte tiitlivõistused, täiskasvanute MK-etapid ja nii edasi, siis siin kohal on suusaliit nii-öelda selle investeeringu teinud, et seal me suudaksime tagada kindlates tingimustes floorivaba määrimise. Ja. Mul ka üks küsimus, et selles mõttes on aru saadav, et kui nüüd sportlane läheb kuskile välisvõistlustele, ostatakse suuad harjatajaks ja need suusad korda. Aga meie praktika ja kodumaal näeb välja ikkagi seda, siis ma saan aru, et kui see sportlane käib nüüd ühe nädala vahetuse või ühe nädala välisvõistlusel ära, siis tema järgmine kodune võistlus on tõenäoliselt sellegi ikkagi vanades tingimustes. Et mis nende harjade siis nagu see eluiga on, et kui ma selle, ma ei tea, 10 paari ära puhastan nendega, siis tuleb uus ring sinna peale, siis on jälle uued harjad või, või on seda kuidagi keegi mõõtnud või, Eestis või tuvastanud? Eestis peaks toimuma ka floorivaba võistlemine. Tead, et see läheb kõik, läheb keelu alla, kus on meil ka, et hakake vaikselt puhastama, tuulutage, tehke oma seda korda. Nüüd me peame vastu siin sügist minema viimakäte kuskile otsima või ootama seda ühte päeva, kus on kuiv, et saada hakata neid kaste kuskil õues suru õhuga puhastama ja edasi. Natuke see nagu, noh,
minu arvamus on see, et suusaliidu poolt ka, et võiks siis olla niimoodi. Meil on floori vaba, väga hea, et tore oleks, kui kõik nagu seda teed läheksid, aga mingid tingimused ka, et siis sellegi see treener peab, kes on nagu nii juba 101 ametit on sel treeneri seljas, et üldse kuidagi nagu toimetulle, et peab hakkama sellega tegelema, mis on kõik on õige, aga et seda vastu talve nüüd sellise lühikese selle ajaspekti sisse nagu seda panna. Ja kõik väljavahetamise on eelarveliselt, nagu ma arvan, enamus klubidel Eestis on üle jõudnud. Eero, kas sa tegid selle protsess just läbi paari sõnaga, et kuidas see Otepääl kulges su jaoks? Kaks päeva läks. Jah. Sa mõtled neid torusid, mis on ventilaatoris. Jah. See ei, ma nagu, ma ei taha millegi vastu vaielda, et ma saan aru, et see on siin selles mõttes üle peade käiv, aga lihtsalt nagu kõlab nii palju vastuolulisi asju, et suusakotti, pesed, nühid ei saa puhtaks, aga mine suusata, saad puhtaks kopi, kus on 20 aastat täie rauaga pand floori alla, et sealt nagu ei tule, aga ma pesen suusakotti läbi, pesen selle lukku läbi ja sealt tuleb, et nagu mingit, ma ei oskagi nagu öelda, et meil ei ole nagu siin mingit reaalset nagu kogemust selle mõõtmisega või seda nagu see irm on sellepärast nii suur, et on nagu teadmatus, et kus maal või kuidas või nagu noh, pole nagu mingi kindlust, et kuidas seda nagu ikkagi saavutada, et kas nagu teistel riikidel on need nagu läbi käidud, et või on selle kohta nagu mingit, et neid müüte nagu on igasuguseid, aga et see on nagu näiteks, jah, see sama näide, et suusakottis ei saa puhtaks, aga panna suusal ühe korra ma ei tea, floori vaba parakas ja suusata, et on suus puhas, et kus on nagu tõde siis selles asjas on, et kas see floor nagu on ikka see nii hull asi nagu räägitakse või mitte, et ei ole nagu ühtegi sellist korraliku tööd selle kohta nagu näin või kas see nagu on kuskil teaduslikul tasemel või on see ainult fissil või et sellest ka nagu räägite. Kas ma tahan kõik tõidest ka mea miskama? Ma arvan, kui sa need läbi pesed pesumasines, siis on okei. Miisa, kas sul on midagi selle poole pealt, nagu enda kogemuse pealt midagi jagada või? Sellepärast ma ütlen ausalt, ega ma ei ole väga palju paremas olukorras kui teie. Sest et ma toon konkreetselt seda infot, mis mulle on tulnud teistes kanalites, ma ei ole käinud kuskil, ma olen käinud ühe korra näinud seda masinat, Skandinaavia karika puhul näiteks, Skandinaavia komitee otsustas 2 nädalat tagasi alles selle asja ära, et noh, toimub testimine ja nii edasi. Et eks ta ongi keeruline selles mõttes ja minu täna see, miks me teid nii-öelda kokku kutsusime, see ei ole üldse nüüd see, et näe klubid tehtagu või tehke. Et see on selgelt info jagamiseks, arutelude tõstatamiseks ja me oleme selles mõttes kogu selles asjas kõik koos sees. Nii. Ei, sina saad, aga netis ei kuulda. Jah. See läheb otse näitli. Ega teema ei olegi see, et kui me väga pingutame, muidugi me saame sellega hakkama. Lihtsalt on see, et kui me ei jõua neid kõiki asju ära teha, aga meil on juba see esimene tekst, et kõik võistlused on floori vabad, aga ma lihtsalt puht füüsiliselt klubi vedajana või treenerina ei jõua kõiki asju ära teha. Ma tahan olla see floorivaba ja mängida seda ausat mängu. No aga kui ei õnnestu see lihtsalt niimoodi. Mitte, et ma oleks nagu ise nagu midagi selle, oled nagu kõik asjad ära teinud ja siis ikkagi on, noh, meil ei ole ju mingit seda, et kas nagu lihtsalt see aja aken võiks olla ka pikem, et ei pane nagu treeneritele seda niimoodi, et me läheks nagu oma aadete vastu või selle osas nagu, et meil on floorivaba, kõik nagu nii panevad, ma pean ka panema, sest muidu minu sportlane kannatab selle taga. Kas siin nagu mingit siukest
Eesti FIS-i võistlused, mis on ka, ütleme, et Eesti meistrivõistlused, FIS-i võistlused. Ma saan aru, need on FIS-i ja giidi all. Eesti suusaliit on ka FIS-i liige, aga Eesti suusaliit korraldab neid noorte võistlused ja edasi. Kas see nagu peab nagu nii jäik olema ja nüüd kohe on niimoodi, nagu nii mõõta ei saa. Üks sõidab mäest alla, sõidab kõigil vanade visudega, sõidab pundil eest ära ja kõik vaatavad, et vangutavad pead, aga keegi ei saa isegi minna kuskile laikata. See on juba selle sama slaidiga keelatud minna kaebust esitama. Ma kommenteerin seda niimoodi, et võimalikult korrektselt väljendades, siis see lause, mille ma praegu siin välja ütlesin, on meile pandud FIS-i nõue, mille ma pean teile välja ütlema. Soomlastel elab FIS väga tugevalt seljas praegu. See on suhteliselt suur konflikt. Jah. Soomelt taheti korraks ka ei naa, väga tappi ära võtta, sest et nad sellepärast. Nii. Ei. Lihtsalt see. Jah. Üks kord. Jah. Ei. Ei. Seda süsteemi ei ole, et kogud kolm kollast kaarti kokku, siis on punane hooaja lõpuni. Et seda ei ole. Seda ei ole. Seda süsteemi ei ole. Et see konkreetselt see testi ajaks ära, kui testist tuleb punane suus, kutsutakse sportlane sinna, näidatakse tulemust, tehakse kontrolltest ja siis nii ongi. Noh, nüüd oli esimene MK mäesuusatamises ära. Seal tuli üks negatiivne tulemus, punane tulemus, peale võistust. Enne võistust olid kõik rohelised tulemused. Üks tuli peale võistust, sellele jätkuvalt ei ole vastust hetkel, minu teada, et kus see punane tulemus tuli. See on natuke müsteerium kõigi jaoks, aga noh, mis ma nagu selle mõttes, selle jutu point on nagu see, et nende suuskede puhastamine ei ole nagu niivõrd keeruline. Ja kui me räägime nagu sellest, kui sa küsid, et klubina on, sa ostab parafiine ju nagu nii, noh, nii-öelda. Selle mõttes, et no floor parafiin, noh, nii on tavalis parafiin, eks ole. Et puhastamiseks sobib täpselt sama tavaline parafiin. Ütleme siis, jah, okei, suurema klubina peaks ostma nii-öelda pesemiseks, ütleme, kaks sarja juurde. Jah. Kuulge, mul siin üks onlineis vaataja helistab sisse, ma panen selle kõlari peale, et Andre, sa oled kõlari peal, ta on siis Austria suusa hoolde liige, kes on päris palju testimist teinud. Kuuled või? Andre? No nii. Sest ta tegelikult ütles mulle enne, et kui tulevad arutelud, siis ta tahab kaasa rääkida. Et tal see mure oli. Et vaatame korraks, kas ma saan ta kätte. Ja. Nii, sa helistasid sisse. Jaa. Kuule, see on see, jutt käib seal veel. Jaa, sa oled kõlari peal, ma arvan, et sa tahab meegi kaasa rääkida. Jaa, ma ei tea, mis see hetkel on, et praegu oli seal lihtsalt keegi. Nii. Mul see jutt jooksis sellel hetkel, kui see näidet oli vaja, no. Ja, nii too näide palun. Too näide on, et kui panna sõrmed pulbritopsi, kinnas on käes, teed sõrmed pulbrist puhtaks, pühid vastu pükse puhtaks, võtad suusas kinni, teed liigutused, tõstad suusad ühest restis teise resti. Vaatad, et oi sõrme jäljed, teid suusa alla, võtad puhta lapid, et suusa põhja puhtaks, paned selle sama koha mõõteaparaadi alla, näitab 16% floori. Sama on ka
tolmuse seina peal, kus on plastik sein hoolde ruumis, mis ei ole puhtaks tehtud. Et kui kindagi sinna vastu toetad, siis suure tõenäosusega kogemata juhuslik ülekanne näitab punast suust. Okei. Tänud sulle, Andre. Ja, et see on, nad tegid, Austria Suusaliit tegi päris palju nii-öelda eksperimente ja teste, et tegid. Mis sa tahtsid midagi kommenteerida? No ma arvan, et kõige olulisem selle ülemineku juures. Esiteks ma nagu natukene Kristjani kaitseks ütlen selle välja, et Kristjan ei saanudki teile varasemalt midagi enamat öelda, sest et FIS ise on tulnud välja sügisel nende asjadega. Et tal ei olnud seda infot varem. Teiseks, nüüd, et minna üle selle Floori vabale asjale, ja mina olen täiesti nõus sellega, et need võiksid samamoodi kui siin Eestis toimuda Floori vabalt. See esimene mindset võiks olla see, et te kasutate Floori vabasid tooteid oma määrde valikus. Nüüd ma mõistan täiesti seda, et ühelgi klubil ei ole seal paarikümmend tuhat eurot, et need kogu see sari ja kõik tööriistad välja vahetada, aga minu arvamus on see, et te võiksite võtta prioriteediks need sportlased, kellest te eeldate, ja need suusad, kellest te eeldate, et nad lähevad seal junioride maailmameistrivõistlustele, MM-ile, noorte olümpiatele, ja teete kindlaks, et teil on need harjad ja fliisid ja kõik asjad on nii kui nii kulu materjal, mida teil aeg-ajalt paratamatult on vaja välja vahetada. Vaja. Ja kui te olete nüüd soetanud endal uued harjad ja tooted, märkige need ära kohe endal, et need on minu Floori vabad tööriistad. Ja kasutage neid ainult Floori vabade tööriistadega. Nüüd, kui me räägime nendest noorematest põlvkondadest, ma saan aru, et kõik need harjad ja kõik see ongi üle loomulik Võru spordiklubil kõik välja vahetada. Aga vaheta välja oma määrde valik. Tee Floori vabade toodetega juba. Ja sa oled juba samm lähemal kogu sellele üleminekule. Et võta siis see ülemineku protsess sellise, nagu, selliselt käsile endale. See on nagu minu arvamus ja ma ei tea, kas soovitus või midagi sellist. Ma olen ka üsna suure spordiklubi esindaja. Viisaga päri, aga ma ise näen seda kitsaskohta sama Asko näitel. Meie klubi toimetab siin samas üle tee, 400 meetrit. Ma võin olla Floori vaba. Kui lapsevanem olen võtnud eesmärk, see on mingi tähtis katsevõistlus, ta tuleb siia sama skivaksi. Ja skivaks paneb raha ja selle määrde alla sinna lihtsalt. Ehk siis sõnum on see, et nii kaua, kui meil ei ole võimalik seda kontrollida, meie elu kahjuks läheb, ma arvan, väga keeruliseks, me hakkame seda topelt mängu mängima. Mina ei ole ka selle poolt, aga ma ei näe lahendust lihtsalt. Muud moodi. Kahjuks. Jah, ma arvan, et seda, ütleme niimoodi, selle sama lahenduse kontekstis, jah, seal lihtsalt lahendust mõnes mõttes ei ole. Ja ma arvan, et siin on ka hästi oluline osa nagu omavahelisel kommunikatsioonil, et mis me nagu kollektiivselt mõtleme, arvame ja tahame teha. Aga jah, ega see, ma selles mõttes, ma ütlen, noh, kui Asko enne küsis, et noh, et mitu eurot nagu rahvusvaheline suusaliit paneb, siis ma olen osalenud neljal korral üks ühele vestluses rahvusvahelise suusaliidu esindajatega konkreetselt ainult ühe küsimusega. Kuidas toetatakse meid ja liikmusklubisid? Noh, meie liikmusklubisid, eks ole. Et täpselt selle üleminekule, et nagu ilgelt lihtne on üleval keelata. Ma küsisin seda sama küsimust rahvusvahelise suusaliidu presidendi käest. Nagu, ma olen nagu pool, selles mõttes ma olen nagu igal juhul nagu see tervise teema aspektid, keskkonnaga aspektid ja kõik need asjad, ma olen nagu poolt on ja aga noh, et meil on nagu väga raske seda implementeerida, et noh, kui me siin räägimegi suurematest riikidest, kes paneb seal 200 000 ja 500 000 nagu uute määrete alla on ja noh, meie number on 20 000 on ja eks nagu noh, mastaabid on nagu kardinaalselt erinevad. Aga noh, sealt poolt ongi tulnud see, et nagu noh, piltlikult öeldes te olete oma päidjaine, et ma arvan, et nagu üritakski siin nagu läbi üksteist toetava nagu kommunikatsiooni siin nagu häid lahendusi või noh,
leida, mis siis nagu meid lõpuks ühiselt nagu kuhugi nagu edasi viivad. Ja. Ma arvan, et siin ruumis ei olegi keegi selle asja vastu, kui ülevalt tuleb see niimoodi alla. Lihtsalt, et palju meid siin on. Meid on praegu siin 26 oli vist siin saalis, eks ole. Mm-hmm. Mitu liikmesklubi on Eestis. Ma ei oska öelda, palju seal veebis praegult vaatab. Et see näitab, kui külmaks nagu tegelikult see asi nagu paljusid Eestis ka siin jätab. Ja siin ei ole kõik ole ka teps mitte ainult murdmaklubid. Et kogu Suusa liidu peale on praegult siukene õhukene seltskond siia kokku tulnud. Ma arvan, et need, kes siin koos on, et tahavadki teada, mis hakkab olema, kuidas hakkab olema ja nii edasi. Ja tahaks hea meelega töötada nagu selles suunas. Aga paraku reaalsus nagu põllu peal tuleb nagu natukese teistmoodi võib kätte tulla, nagu ennem kasutati seda põllu varianti siin. Et kui, kuidas moodi me siis nagu lähemegi sellele nagu vastu, et missugust nagu emotsiooni see tekitab sportlastes. Ühed lähevad selle floorivabaga, teised lähevad, me teame kõik sulailmadega, et need vahed on seal sees. Ja kindlasti on väga häid asju, mis on, aga Flooril ei ole siiamaani 30 aasta jooksul konkurenti sinna kõrvale leitud nii-öelda. See on väga hea. Et ma tahaks sulle midagi väga head ja konkreetselt öelda. Et nii nüüd on vaat see super lahendus. Mul ei ole sulle seda anda kahjuks. Et võib-olla korra veel nagu üks mõte veel, et kui me nagu kuskilt pihta ei hakka, siis me kuhugi ka jõua. Ja kui me nagu mitte midagi ei tee, siis me oleme ikka seal samas. Ja nüüd kui talve keskel äkki FIS otsustab, et no nii Eesti poisid, et me saadame teile nüüd ka kaks masinat ja läheb testimiseks, et noh, siis on see mats palju hullem, on ju. Et kui nagu öeldi vanasti, et kui tervet rehkendust ei jõua, teeme natukene ja noh, võib-olla järgmine aasta teeme järgmise poole, aga kui mitte midagi teha, siis ei juhtu üldse mitte midagi. Aga selles mõttes, nagu ma ütlesin, mul ei ole ilgelt head ja siukest hurraa mõtet siit, mida teile hetkel kaasa anda. Ma arvan, et see jätkub natuke alapõhiselt diskussiooniga veel, mitte selles mõttes konkreetselt järgmisel nädalal. Ja annaksin sõna edasi meie heale võõrustajale. Toomas Kuusile, kes saab teile näidata ja rääkida sellest, et millised floorivabu tooteid on olemas, mis on, ta räägib ka muidugi mõned huvitavamad lood minule teada olevat ja täpselt nagu siin Gunnar enne ütles, et samm-sammult kuhugi suunas liigume, meie Suusaliidu poolt selles mõttes tagame selle, et need sportlased, kes lähevad tiitlivõistlustele, neile on suusad võistluste puhtad murmasuusatamise kontekstis. Et see on, ma arvan, see oluline sõnum. Nii, aga minu... hea küsimus, annan ka enam-vähem hea vastuse. FIS on kinnitanud, et igal nii-öelda järjekasvu tiitli võistlusel on see siis noorte olümpiamängud, juniorid MM-id, on aparaat, minimaalselt oli vist 3 päeva varem kohal. Ehk siis, kui koondis jõuab kohale, tal on aega seda suuska testida seal koha peal.